Madyambu ya namuntlha eka Ngula ya Vutivi hi langutisa xiyimo xa vukorhokeri bya mfumo eka vaaki hi ku angarhela. Mi langutise Ngula ya Vutivi, vito ra mina ni Khazamula Ngobeni. Madyambu ya namuntlha hi burisana ni khale ka murhangeri wa vatirhi tlhelo khale ka Premier wa Gauteng Nkulukumba Mbhazima Shilowa mayelana na xiyimo xa swilo laha etikweni. Nkulukumba Shilowa, ri perile ni ku mi amukela eka Ngula ya Vutivi. Ri perile Mlambyana na ka hinkwavo lava va nga yingisana na ku hi langutisa. Hi khensini swinene. Onge Joni a ma ha yi koti, ni vona onge mi yo tshama ndhutini a kaya. Lo tshama ndhutini a kaya, ndza wu kota ku va ku loko munhu se a chipile swi kahle ku ri no i pfa yi teka nyana nkarhi ya wisa nyana kwele ku fambeni. Okay, Nkulukumba Shilowa, mi vona onge hi fike njhani aka xiyimo xa ku vaaki va vona swi fanerile ku va va simeka minhlangano leyi va yi tirhisaka ya ku va va jamelana ni ku hehla vahlampfa kumbe vaaki va ku huma matikweni ya le handle hi vugevenga ni ku hehla leswaku va va tekela mintirho? Hi fike kwalano hi mhaka ya leswaku xo sungula mi kuma leswaku ikhonomi ya hina loko mi langutisa a yi kuli ngopfu, naswona vanhu vo tala a va koti a va koti ku kuma mintirho. Vanhu vo tala mi ta kuma leswaku va yila xikolweni, n'wana i vuyile kambe a ku na lexi a xi kumaka xa ntirho. Xa vumbirhi ku ri na leswaku mi kuma leswaku vo tala va hanya evusiwaneni, va hanya evuswetini. Xa vunharhu xikulukumba hi lexi, mi kuma leswaku le mindzilakaneni laha vanhu va nghenaka hi kona ko va na mbhovo yikulu, hileswaku un'wana na un'wana wa nghena haleni. A hileswaku vahlapfa a va na xiavi la tikweni ra ka hina, a hileswaku vahlapfa a va fanelangi va va kona, kambe mi ta kuma leswaku hikuva un'wana na un'wana o nghena hi laha a lavaka hi kona hi mbhovo yin'wana na yin'wana, va kota ku tlhela va huma hi mbhovo yin'wana na yin'wana. Timovha to tala ta kumeka ka ndzilakano wo ya eMozambique, ndzilakano wo ya Lesotho, ndzilakano wo ya Botswana, ndzilakano wo ya eZimbabwe, wa timovha leti ti va ku ti yiviwile. Se hikokwalaho mi kuma leswaku vanhu va vona ingaku swin'wana swi endlaku leswaku ku va na swiphiqo swa vona swa vusiwana, swa ku pfumala mintirho, swin'wana swi endliwa hikuva ku ri na vahlapfa vo tala, ngopfungopfu lava va nga haleni va nga ri na mpfumelelo wo karhi. Loko mo langutisa minhlangano leyi nga kona yi soriwa ngopfu, ku nga va mfumo, ku nga va mavandla ya tipolitiki, mi vona onge swivilelo swa vona swi na ntiyiso kumbe ku nga va ku vo va na rivengo aka vaaki lava ku huma matikweni ya le handle? No, swi na ntiyiso leswaku mindzilakano ya hina un'wana na un'wana i nghena hi laha a lavaka ha kona. Leswaku leswi swi humelela ntsena laha Afrika-Dzonga, u nga ka u nga yi eBotswana u ya u ya nghena u pfula xiphaza namuntlha wa ha ku fika tolo, kambe haleni ka hina swa humelela swilo swo fana na sweswo. Xa vumbirhi mi ta kuma leswaku ri na hambileswi ku nga na milawu leyi vonisaka leswaku vatholi va fanele va langutisa ngopfungopfu vanhu va laha kaya, ngopfu eka mintirho leyi ingaku a yi lavi vuthekiniki byo karhi, ku nga va waiter, ku nga va ku gada, ku nga va ku tirha ka mathekisi, ku laveka ntsena public service na license, na driver's license. Se mi ta kuma leswaku a hileswaku i swa rivengo, swi nga endleka va ri kona va nga na rivengo, va engetelela na rivengo, kambe swi kona swa khomeka hi maendlelo ya government wa hina. Xin'wana hileswaku loko mi kuma leswaku hambileswi vugevenga byi nga tala, vo tala va nga khomiwa va nga makhotsweni hikwalaho ka vugevenga, va nga vanhu va laha kaya, kambe loko mi kuma leswaku sophisticated crimes to fana na tetiya ta ku phangiwa ka timali lomu tindleleni, ku phangiwa ti-mall, leswaku ku phangiwa vanhu, swi endliwa ngopfu swi rhangeriwe hi vanhu lava vo huma ehandle. Hi swona swi endlaku vanhu va kuma onge vugevenga byi tinyika matimba byi tisiwa ngopfu hi vanhu va le handle. Ku nga va ku ri ku tsandzeka ka mfumo swi hi fikisaka laha, kumbe ku nga va yini swi hi fikisaka laha hi nga kona? Hi fikisa hi ku pfuma hi ku tsandzeka ka mfumo. Xo sungula, mfumo wu tsandzekaku ku landzelerisa milawu ya wona, hambi i huhwayi, hambi hi le ti-restaurant, hambi hi le mindzilakaneni. Xa vumbirhi, hi lava va tirhelaka mfumo, mi ta kuma leswaku vo tala ku na vukungundzwani byo karhi. Na fika kwala ku ri mina Mbhazima Mkhevengwana, loko ni fika namuntlha mundzuku mi kuma leswaku ni na pasi ri nge ri hi mina Gunyula Mlambya. Se mi kuma leswaku loko mi ri languta pasi leri ingaku ri le nawini, kambe a ri le nawini. Swi vula leswaku ni be mati tindlela tingwenya ti tlela. Hi swin'wana swi karhataka sweswo, hi swo swi endlaka mi kuma leswaku vaakatiko va kala va vona leswaku mi nge hi tekela nawu emavokweni. Langutisani leswi, sweswi ku na vanhu va nga lwa le a Cape Town, va lwisa leswi vanhu lava le Western Cape, van'wani va huma a Lesotho, van'wani va huma Zimbabwe, va lwela ku ri va fane vona va ta tshamisana 50% 50% va va na mintirho le mapurasini. Kambe vanhu va le South Africa a va ngheni helo. Hi kona mfumo wu nge ri no, hi ta hi ya langutisisa. Hikokwalaho yini wu nga langutisaku ku nga si va na tinyimpi leti ti nga kona? Loko vanhu va ya le va endla Operation Dudula, a va Alexander, va Soweto, mi ta kuma leswaku mfumo wu kona wu ya ku langutiseni. Hikwalaho ka yini wu nga langutisi? Vanhu va ku mi nga ku ri no, swi lava leswaku hi teka magoza yo karhi, hi kona mfumo wu nga ta yima hi milenge. Kasi mfumo wu fanele wu yima hi milenge na loko vanhu va nga tekelangi magoza yo karhi. Xin'wana xi nga kona, mfumo wa hina wu fanele wu vulavula na mifumo ya Zimbabwe, mifumo ya Nigeria. Loko mi langutisa a Zimbabwe, va na nawu, va na wona nawu lowu nge ri leswi tindhawu leti ku tirha ntsena vanhu va laha ka hina. Kambe laha South Africa loko mo a ku ve na milawu leyi nge laha ku tirha ntsena vanhu lava va hala ka hina, ku ta sungula wona matiko lamayani va ku no, hi na rivengo eka vanhu vo huma ehandle. Hi swin'wana leswi mfumo wa hina wu faneleke ku swi tirhisa. Loko hi nge se emavhengeleni, mi vona onge xiyimo lexi hi nga ka xona, mfumo wa Afrika-Dzonga wu na vuswikoti bya ku xi ololoxa, kumbe i xiyimo lexi hi nga ku se xi huma endleleni ku tlula mpimo? Xi ta huma endleleni loko vo ka va nga teki magoza yo karhi, hikuva mi ta kuma leswaku hala tlhelo i vaaki na minhlangano ya vona, hala tlhelo ku na van'wani va minhlangano ya swa tipolitiki na vona va nga ta teka advantage ya kona. Mi kuma leswaku mfumo wu nga ha tivi leswaku wu khoma kwini wu tshika kwini. Se mi kuma leswaku leswi wu swi vulavulaka vanhu a va ha yingiseli, hikuva va tibyele leswaku ri no, mfumo wa hina a wu rhandzi leswaku hi kuma mintirho, kasi wa swi rhandza swo tsandza swin'wanyani swa ku kurisa ikhonomi, kambe swa tsandza na ku va va langutisa le mindzilekaneni. Mo khomisa sweswo, mi nga fambeli kule. Loko hi vuya emavhengeleni hi yisa emahlweni hi burisana na nkulukumba Mbhazima Shilowa. Hi tlhela hi amukela nakambe eka ngula ya vutivi laha madyambu ya namuntlha hi burisanaka ni khale ka murhangeri wa vatirhi, khale Premier wa Gauteng, nkulukumba Mbhazima Shilowa, mayelana ni xiyimo xa vukorhokeri bya mfumo eka vaaki hi ku angarhela. Nkulukumba Shilowa, hi tlhela hi mi amukela nakambe. Inkomu. Mi wun'wani wa lava nga tshika ku bomba xijaha khale, mi hlawula ku ya lwela ntshunxeko. Sweswi loko mi tshame ekaya mi ri empenxenini mi langutisa xiyimo xa Afrika-Dzonga, mi vona onge milorho leyi a mi lwela yona khale yi humelerini sweswi? Hi ku angarhela ni nga vula leswaku yin'wana ya milorho leyi a hi lwela yona khale yi humelerile. Ko va ku a ni ku swisolo swi ta va kona na mina na sola. Loko hi langutisa xo sungula a hi lava leswaku ku va na mfumo lowu hlawuriwaka hi vanhu wu tirhela vona, va tiva leswaku loko wu nga va tirheli va nga kota ku wu humesa. Hi na wona mfumo leswaku swa tsandza kun'wani vanhu va ka hina va hlawurisa sweswiyani va tlhela va complaina ku ri swilo a swi fambi kahle, a hi mhaka ya leswaku a hi fikelelangi laha a hi ya kona. Xa vumbirhi mi ta kuma leswaku a hi lava na leswaku ku nga vi ntsena mfumo wa hina kambe wu kota ku endla swo tala. So loko ku ri ku ku ri vatirhi, ku na Labour Relations Act, ku na Health and Safety Act, ku na Health and Safety in the Mines, ku na Conditions of Employment Act na swin'wani, na ku va nga nghena eka ti-union na le ka mavandla yo karhi hi ku rhandza ka vona. Swoswo leswo swi kona. Na leswaku ikhonomi yi fanele yi pfuleriwa mani na mani swi kona. Kambe swa ha tele leswi swo ka swi nga endliwangi. Loko mo langutisisa kwahala makaya hi nga kona, ku na tindhawu to tala vanhu va ka hina a va rima ku ri timugeni, sweswi ti lo tlela fusi. Ku vulavuriwa mhaka ya leswaku loko vanhu a vo kuma masimu na misava, van'wani tindhawu to fana na hala ni nga kona swi kona swoswoleswo. Kambe lexi nga pfumalekaka i ku va mfumo wu tibyela leswaku xana hi yihi ndhawu hi nga yi vekelaka tlhelo leswaku vanhu va rima, hi va pfuna njhani hi titeretere ta mfumo leswaku va kota ku rima hi tona, hi va pfuna hi mbewu lembe rin'we kumbe mambirhi ku endlela leswaku va ya mahlweni. Hi va pfuna. Sorry ku mi nghena enon'wini. Sorry ku mi nghena enon'wini. Loko mi langutisa sweswi hi nga na 27 years hi ri aka mfumo wa xidemokirasi, mi vona xiyimo lexi hi nga ka xona sweswi ku ri lexi mi tsakisaka kumbe mi xi vonisa ku yini n'wina? Swi kona leswi nga tsakiseki hikuva na hambileswi swin'wana swo pfumaleka ka mati swi endliwaka hikuva ku ri na hikuva ku ri na dyandza, kambe swin'wana swo fana na swikimi swa le Giyani, va le Phalle na kun'wana na kun'wana swi endliwa hikwalaho ka vukongondwana. Ku na tindhawu to tala mi kuma leswaku mapatu a ya kona. Loko magondzo ya lulamisiwa namuntlha, vhiki leri taka mi kuma leswaku ri celekile futhi. Vukungundwani byi tinyike matimba, vugevenga byi tinyike matimba. Kwala ni nga kona a Holofani, vhiki na vhiki mi ta kuma leswaku ku na munhu a nga khomiwa ku ri la xibamu, ku na kun'wana mi kuma leswaku va ku ri no vanhu u dlayiwile hi ndlela yo ka yi nga ri yona. So hi swin'wana leswi swi kombaka leswaku swi kona swi lavaka leswaku hi swi lulamisa hi ri vaaki, hi ri mfumo. I yini swi nga hi fikisa aka xiyimo xa ku mi kuma ku vukungundwani na ku tekela hansi aka ku phakela vaaki hi vukorhokeri swi salele endzhaku? Loko no ka ni nga mi tekeli enhlokweni na n'wina swi tikombe nga ku no a mi na mhaka, mi tlhe mi ni ndhundhuzela, ni ta ya mahlweni ni endlisa sweswo. Mi ta kuma leswaku a hi leswaku vurhangeri byo tala a byi swi tivi leswaku lomu vanhu va tshamaka kona ku hava mphakelo wa mati, hikuva hi nkarhi wa nhlawulo va famba kwala va tshembisa leswaku no hi tlheriseleni futhi kumbe hi hlawuleni hi ta mi nyika mati, hi ta mi kuma, hi ta mi nyika tindlela, hi ta lulamisa timhaka ta mintirho. Kambe loko swi herile swo swoleswo se mi hlawurile, mi ta tlhela mi va vona endzhaku ka malembe ya 5. So swin'wana swi endliwa hi ku ri ku hava leswi hi swi vitanaka active citizenry, leswi nge ri hi yima hi milenge ku nga ri ku lwa ntsena hi swa Operation Dudula, kambe mi kuma leswaku ha kota ku ri hi ya yimisa madlala kwele ka Collins Chabane, kwele Giyani, kwele Mopani, kwele Joni, hi kombisa leswaku ha vilela, a hi kumi kahle mphakelo wa gezi, a hi kumi kahle mphakelo wa mati, vana va hina a swi fambi kahle le xikolweni. Se ko tala ho vulavula hi tshami makaya, hi gungula hi ri hexe, kambe hi nga koti leswaku loko se va ku heyi a hi yimeni hi milenge hi ya le a hi sweni. Na loko hi ku no loko ku ri ku swa tsandza, a hi hlawuleni van'wana mi ta twa mi ku ri hayi hi hlawula valava hi nga va tolovela. So ku va mhangu ku tilavela swin'wanyana. Aka loko mi langutisa sweswi hi vulavulaka hi 27 years hi ri na mfumo wa xidemokirasi, mi vona onge malembe lama mantsongo ku va hi nga kota ku hlahluva loko mfumo wu ri ku tirheni kahle, kumbe ha fanele hi engetelanyana hi malembe yo hlayanyana ku va hi ta kota ku wu hlahluva kahle mfumo lowuwani loko kumbe wu le ku tirheni kahle kumbe wu ri ku tikeriweni? Swi kona leswi hi nga kotaka ku swi langutisa leswaku wu le ku tsandzekeni, hikuva swo fana leswi a hi vulavula hi swona swa mindzilekano leswaku yi va yi hlayisekile a swi lavi ku ze ku hela 27 wa malembe. Swa leswaku ku lulamisiwa mhaka ya tindlela to karhi, ku lulamisiwa mhaka ya mati, a swi karhi swi lava leswaku malembe yo karhi. Swi kona swin'wana swa ikhonomi leswaku swi nga ka hi nga koti ku swi cinca, swi nga teka nkarhi, kambe na loko hi nga swi koti ku fanele swi vonakala leswaku matshalatshala yo karhi ya kona. Na vukungundwani na vugevenga swi lava swi tikomba leswaku ri ma kona matshalatshala yo karhi leswaku hi ringeta ku swi hetisa, ku nga ri ntsena hi ku no hi nyikeni nkarhi, hi nyikeni nkarhi ku va risimu ra chela. Okay, mo khomisa sweswo hi sungula hi hundza hi le mavhengeleni, mi nga fambeli kule, hi yisa emahlweni nongonoko. Ma langutise ngula ya vutivi laha madyambu ya namuntlha hi burisanaka na nkulukumba Mbhazima Shilowa. Tatani Shilowa, ri perile nakambe ni ku tlhela hi mi amukela eka ngula ya vutivi. Inkomu mlambi. Loko mi langutisa mi vona onge tiko ra Afrika-Dzonga ri kongome kwihi ehansi ka vufambisi bya President Ramaphosa? Swa tikanyana ku va hi vulavula hikuva Afrika-Dzonga yi ya kwini ehansi ka vurhangeri bya nkulukumba Ramaphosa, hikuva mfumo wa Mandela wu landzele hi wa Mbeki, wu landzela hi wa Zuma, wu landzela hi wa nkulukumba Ramaphosa. Hinkwavo vanhu lava i vanhu va ka ANC. Se leswi vulaka leswaku ri loko ku ri na kun'wana ku onhakaka, a hi languti ntsena leswaku a ku ri Mbeki kumbe a ku ri Zuma kumbe i Ramaphosa. Hi fanele hi languta leswaku i ANC swin'wana swi tsandzaka. Kambe loko hi ta ka nkulukumba Ramaphosa, loko va ta va ta nghena, va nghene va tshembisa leswaku loko vona va ri kona mintirho yi ta va kona. So hi fanele hi langutisa sweswo. Va tshembisa swo tala swa leswaku emadorobeni ku ta va kona madoroba mantshwa. A hi se swi vona swi fana na sweleswo. Va yile hala Giyani va vulavula mhaka ya mati. Sweswi kusuka hi 2018 i now 22 ku hele malembe ya 4 mati a ya si va kona. So swi nga va swi ri kona swo aka ti-institutions, va nga va ku va ri karhi va famba kahle eka swona, kambe laha vanhu va faneleke va humelelaka kona a swi tikombi leswaku hi ya mahlweni. Loko mi languta leswaku ti-percentage ta vanhu lava va nga riki na mintirho ti ya hi ku tala, hambileswi swin'wana swi nga hlangana na mhaka ya COVID, kambe COVID yi lo nghenelela yi kuma leswaku ikhonomi ya hina a yi fambi kahleni. Na vukungundwani lebyi a byi ri kona ehansi ka nkulukumba Zuma, byin'wana a byi tikombi ingaku swi tlhelele ndzhaku. Loko mo langutisa mhaka ya leswiya swa swi nga yiviwa hi nkarhi wa COVID swa ti-PPE, a swi endlekangi hi nkarhi wa nkulukumba Zuma, swi endleke kwala hansi ka nkulukumba Ramaphosa. Va nga vula leswaku ku na SIU yi le ku landzeleni ka timali, kambe sweswo i switandzhaku. Hi lava leswaku ku va na ku sivela leswaku ku nga vi kona vukungundwani, ku nga ri na leswaku se hi ta ya endzhaku hi ya lava mali, hikuva hi nkarhi wolowo yin'wana ya kona a ha ha yi kumi. Sweswi loko hi langutisa ha ku twa manana Phumzile Mlambo Ngcuka na vona va tivisa ku tsakela eka ku nghenela vurhangeri bya vandla ra ANC. Mi nga ku yini sweswo? Ni nga vula leswaku swi tikomba ingaku se ko va le mujahini wa tihanci wa July laha ti ngo nghena ti tele tihanci. A hi tivi leswaku ANC yona yi vona njhani, hikuva leswi i swa vurhangeri bya ANC, so swi tshikeriwa vona vanhu va ANC, hi vona va faneleke va vona leswaku va lava murhangeri wini. Kambe hi ku ya ka mina a va fanele va langutisa leswaku ku nga ri ntsena leswaku hi lava mani na mani na mani va va eka vurhangeri. Xo sungula va fanele va tibyela leswaku ANC laha yi nga kona namuntlha yi yime kwihi, va lava leswaku yi ya kwihi mundzuku na mundlwana, hi yihi milawu leyi va yi lavaku leyi nga ta kota ku antswisa tiko ra hina ra Afrika-Dzonga. Ivi endzhaku ku ri kona hi nge ri i va mani va nga kotaka ku va va yisa ANC emahlweni kumbe va kota ku yisa tiko emahlweni. Sweswi swi tikomba hi nga ku ri ku sunguriwa ntsena hileswaku lava mani, and then leswaku va na vuswikoti byo karhi na milawu yo karhi ni ta swi vona ka ndzhaku. Hi ku komisa, n'wina mi vona onge ANC yi kongome kwihi? Ni vona leswaku loko ANC yo ka yi nga yimi hi milenge yi lulamisa swo tala, loko ya fika 2024 yi nga yi tikuma yi ri phati leyi nga kona ya ha fuma, kambe yi fuma ngopfu yi pfuniwa hi tiprovinsi leti ta matikoxikaya, kambe mi kuma leswaku tiprovinsi to fana na va Gauteng, North West, KwaZulu-Natal, ngopfu la madorobeni va lahlekeriwile swinene. Nkulukumba Shilowa, hi khensini swinene nkarhi wa n'wina na ku va mi vile na hina ka Ngula ya Vutivi. Hi ta tlhela hi bula na n'wina nkarhi wun'wanyana. Hi fike emakumu ka nongonoko. Loko mi ri na mahungu mi nga hi tsalela hi email eka ngula@sabc.co.za, kasi eka WhatsApp hi kumeka hi 072 360 8987, Facebook na Twitter hi kumeka hi Ngula ya Vutivi. Riperile.